kumfundisi. uDavidi lithi bali zo le nkwenkwe ikhule kumandi kodwa ekuhambeni kwendlela kwaguquka izinto. Wathathwa lo mfo wasiwa emadlelweni, ahamba kwedini yokwelusa impahla emfuthane yalapha ekhaya. Xa ehleli phaya kanti icebo likaThixo yalunga. Nkosi yami. Ngizama ukuthi nokuba ngaba bayakucebisa abantu uThixo icebo lakho uyalungisa. Nkosi yami. Ithi lencwadi mntakamhlakaza nawe mntakampangathi kwafika imini yoba mawuthunywe indoda ngoba uThixo uthuma indoda. zo hamba Samuel ngimthume endlini kaJese. Nkosi yami. Eyona nto isesangweni akungeneki esangweni kaJese. Kanti uThixo uyalungisa. Kanti uThixo ulungisa icebo. Ukhona umfundisi uyakubiza. Ithi incwadi xa efikile mntakampangathi ngizawuthini emnyangweni ukuze ngikwazi ukungena. Yathi impendulo kaThixo qhuba ithwakazi lenkomo ufika esangweni uthi uzekubingelela kuye wava uThixo ungene ngaphakathi wathatha uThixo ubuqobo bakhayo khalentenhle yokubulela uThixo wahamba nomfo wayofika hayi wethini apha uthi umbhali kwagqithisama kanti uThixo uphela icebo. Uyakubiza khalentenhle yokubulela uThixo lithi bani mntakampangathi xa begqitha bonke wahlabeza uThixo busumbuzo ayikhona enye inkwenkwe kulomzi. Ithi impendulo kwathiwa ikhona inkwenkwe engawelanga ehlale nje elusa impahla emfuthane. Kanti uThixo uyaqala ukuyibiza le nkwenkwe. Mamela xa kufikwa esihlweni wanenhlalo uJese ngenxa yemekwa kuyo nimhambe nimlungise ukuze azongena etafileni. Wathowethu uThixo ongathathi izilando nampendulo ngimfune njengoba ukhona umfundisi uyambiza. Ngizothi khalentenhle yokubulela uThixo hleze kuthi kanti sawuhlale kakhulu emanzini abilayo kodwa ngizothi kuwe akukapheli ukhona umfundisi uyakubiza. Angigqibezele ngelithi mntakamhlakaza ithi incwadi xa kanye kungeniwe etafileni wakhupha amafutha kanokutho wodidi oluphezulu wabiza le nkwenkwe wayisondeza wayithambisa ubuso wayiqala enhloko wayingcwalisa wayimisa ngaphambili. Awethu uThixo ukhona izinto ezilahlwayo nezinto ezinengayo aseke uThixo asibize asiwonele kuye ngoba uThixo wecele. Khamenke ubangaba baphulaphula bamhlaba wayini okanye baphulaphuli bephongweni FM ukulento yoba sokungamile uyamlahla uThixo ngenxa yezinto ezikwehlelayo. Ngizothi kuwe linda kancinci kuzothunywa uSamueli empilweni yakho. Ngizothetha loo nto linda kancane ukhona umfundisi uyakubiza. Ithi bayi mntakampangathi xa kungenwa esihlweni baphatheka kabubi abakhulu abakaDavidi wabekwe photwe. Ukhona umfundisi uyakubiza mntakamhlakaza. Abanye abantu balala bavuke ngenyembezi, abanye bathatha intambo bamane belinga ukuzikhoma, abanye bathenga iphilisi bezama ukuzibulala. Ayilahle seyikhona kodwa emalanga ukhona umfundisi ngoba icebo likaThixo ukhona uyakubiza. Ungancami into kodwa kubalulekileyo kukuthatha imeko yakho uyinika uThixo ngoba ukhona umfundisi uyakubiza. Khona umfundisi uyakubiza. Khona umfundisi uyakubiza. Kodwa enento enikhathazayo abanye abantu mntakamhlakaza uyababiza umfundisi. Xa sebefike kumfundisi bafike baphakama. Baphakamela umfundisi
waphakama uDavide xa kuzobulawa uUriya kanti uphakamela umfundisi. Ngizothi kuwe ngamphakamela umfundisi ngoba uyibona usayicika ungekayithethi. Ithi wathi lo mfo makamiswe ngaphambili uUriya emfazweni. Ngalixesha uphakamele oyena muntu onesaba. Ngoba uyaphakama umuntu acinge famba iposition akuyo ibhekele ukuthi anhlakaza ingaba simi right position yina. Aphakama umuntu anxibe tops kanti siyawu isitulo ahlekiswa. Ithi bali wambiza. Zo. Kamphakameni umfundisi. Wambiza. Kamphakameni kancane umfundisi. Ngomfazweni uzuhambela phambili. Kanti ukufa kwakhe sakuyedala kuqulunqiwe. Khamente akathi wabulawa uUriya. Ayona nto angithongisa amehlo kuyo. Jonguthixo wabiza abantu xa efika kwangena isithunywa kumkani kwakukho indoda eyayinegusha ezininzi. Kukho indoda eyayinemvene yasuka le ndoda enemvene yathatha igusha yehlwempu yenzela abantu umcimbi kwadliwa konwatya kwasala iziselo zokonwaba. Wathi uDavide engaqondi intoba ukhona umfundisi uyambiza waphendula baphulaphuli bephongweni FM. Ayondoda kufanele into kokuba ibulawe kanti icaba likaThixo lizovusa uUriya. uDavide elingcobo hleli phezu kwalo likabanina wathi ngayelijonga wathi lithenqa kulodwa emahlelweni yathi impendulo ingcoba kaUriya. Ukhumbula ntoni ngalo? Ukhona umfundisi uyakubiza. Waphakama lo mfo wathela isihlalo sakhe wehla kanti uThixo uyayazi lento. Wahlala ezansi uDavide. Abanye abantu bayazikhohlisa noba seke babizwa. Ngizothi kuwe mphulaphuli wephongweni FM khona umfundisi uyakubiza. Noba uphangela nobulala ungatyanga. Nokokuba ngaba ufunde nokokuba ngaba unandawo ukuhlala nokokuba ngaba awunamali awunanto kodwa ukhona umfundisi. Isa thatha indawo yakho. Siyabulela kakhulu Linde. Siyabulela kakhulu wawa. Ntomntwana Nkosi yami. Khona umfundisi uyakubiza. Khona umfundisi uyakubiza. Masileqe ke mphulaphuli. Sizaya ku 3 play song now, zingoma ezintathu sizawudlala zilandelana. Sithi ukusela amanzi ndiyabona siya suffocate up e-studio. Sivela ke nawe mphulaphuli Nkosi yami. Sibamba ngazo zozibini mntakadoko nihleli